Which way yeye British? Make una dey pity these women o. Abi na the men dey lie give una say dem never marry, which I am not sure of, because most of una dey sabi their first wife sef. Which way, ladies? You all can do better o. Don't be the reason why another woman hike is scattered. Una go come from nowhere, dem go do wedding for una, delete their wife picture for page because of una. Popular abi? Men too no get sense o, picking fame over loyalty and support. Women wey support una over the years, those years wey the woman dey support una, those yeye British, na for street dem dey, dem dey hawk puna. If dem don hawk finish, na una house dem go come retire. I come in peace o. Gist lover don scatter everywhere again o. Social media don catch fire. Rita Dominic wey just do marriage with some weeks ago. The marriage don dey under fire, big attack. E no end there o. Two of Rita Dominic best friend, dem dey give kpekus to Rita Dominic recent husband dey do. Anyway, before I go drop the video, make una hear wetin dey happen o. Welcome to All Round Gist TV. Abeg, if you never subscribe to our YouTube channel, make you hit on the subscribe button, put on the notification bell so you get notified by YouTube anytime wey be say we drop a new video. Like our video, also share our video. Feel free to drop your opinion constructively for the comment section. They say breeze don blow, fowl nyash don open. This one don pass me. Wetin dey happen for inside celebrity, I mean Nollywood marriage sef? Dem go just marriage. Anyone wey be say the marriage last like 5 years, na carry go. The recent one wey be say dey happen now, the marriage no even dey reach year again before everywhere go jaga jaga. Rita Dominic now don dey cry. Now dem don dey beg violence headquarter. Una know Gist Lover now, Gist Lover. I no know where e for dey get im news anyway, but anything wey be say release, just trust say na for sure. Gist Lover, dem don dey beg for im page now say abeg, no call the person name. Dem catch dem red-handed wey be say dem dey use kpekus take dey pursue Rita Dominic husband. Make una listen o. GLB Nation, una know na anything wey una talk, I dey follow. DMS full say make I biko leave Rita matter. Well, I no be wizard, I be bad belle. Na so una beg for you with im wondering give away gbola. Una beg say make I leave am. I leave am until e come chok una. As for Rita, na to just warn two aunties for Nollywood and to warn Rita husband too, to keep im gbola normal level. The guy dey date all of them together before. Marriage don happen now. Make dem free the guy. Make the guy free them too. Two of them even dey the wedding, dey shake yansh up and down. Fear Nollywood girls. Na wa, my correct people. The matter never finish there o. Shebi dem go accept their fate and move on. But no, even after marriage, we never reach 1 month, dem still never leave Fidelis. Even Fidelis with im giveaway gbola too, no wan face person wey im choose. The annoying thing be say on that wedding day, two of them dey wiggle nyash left and right that day. I just dey vex anyhow. Na human wicked pass. Una dey follow person share gbola, still come wedding. Aunty I and aunty you, last warning. Allow the marriage ripe small. Any trace from una again, I burst everywhere. Drop hotel location sef. Stop being the reason why another woman go dey cry. Aunty I, aunty you, zukwanike o, else hand go touch una too enter street back. Fidelis don comot for market. For this life, we go dey very careful. with the friends wey be say we dey make, wey we dey call bestie. E come continue say, "Fear Nollywood girls o. If there is one industry full of age and backstabbing, na Nollywood. As una know say I no dey talk wetin I no see. I say it as it is. Rita Dominic need to be very careful for this her marriage. Na two popular Nollywood girls dey help am share this man so. Normal level, Fidelis bin dey knack three of them together before. One of the reason why Fidelis first marriage to Chioma no work. As a journalist, Fidelis na give away gbola. Always doing damage control work for all these Nollywood girls, thereby close to them. So fast forward to when he declared Rita as the winner, say na Rita he wan marry." Just imagine marriage wey be say e just catalyze internet. Everywhere shock and happy for Rita Dominic at her age. Even when these her friend, this Nollywood close best friend, I don't know wetin I call them, even know say Rita Dominic don finally settle with the man. Wetin no make the rest of them come step down? According to GBL, yes, Violence Headquarter, which is Gist Lover, he said this man don dey knack the three people, the three of them, before he come finally choose Rita Dominic. That is to say, now wey be say he don choose Rita Dominic, the remaining actress don know say the man don marry, make he leave them. E fit be say when he dey knack the three of them, Rita Dominic no know say this man dey knack the other two, dey join her. I believe she go for no enter. But now una don see am say una best friend don finally settle with the man wey three of una dey knack, then the rest of them go step down. Why e be say for this Nollywood, they just dey use teeth dey chop theirself? None of them dey happy for each other, but they just dey claim say they love each other. Really, GBL Nation say, which is Gist Lover, say these two people dey their marriage, and na these same two people go still attack people wey be say no come marriage. Me, for me now, I can't even dey say na the people wey be say no come marriage na even better pass the two friends wey dey the marriage wey still dey knack Rita Dominic husband gbola. Make we really pray for Rita Dominic o, make this marriage last. Make e no be say na marriage wey be say go come still crash after all the celebration and all the jubilation and all the congratulation. I pray make this marriage last. Make una join hand pray for Rita Dominic as e enter this marriage. Make this marriage last for am. Nothing wey be say we no go see for whether na Yeye Brity, Nollywood Yeye Brity hand. Na dem dey use teeth dey chop theirself. Na dem still dey envy theirself. I pray for you, Rita Dominic. Make this marriage last for you. Make the people wey be say you call your best friend no help you scatterize am for you. Make una pray for Rita Dominic. And let me know what you think about this video at the comment section. Subscribe if you haven't subscribed, please. Share the video, like the video, and also follow our page. Bye for now.